Mentro gan Heledd Cynwal. Ydych chi'n barod am stori? Mae dwmplen malwoden yn falwoden arbennig iawn. Mae'n annwyl, caredig a gofalus. Does ganddi ddim byd cas i'w ddweud am neb, ac mae'n meddwl y byd o bawb. Ond, fel nifer ohono ni, mae yna rhywbeth y byddai dwmplen malwoden yn hoffi newid amdani hi ei hun. Mae hi'n ofnadwy o swyl, ac yn nerfus iawn am fynd i lefydd gwahanol a chwrdd â phobl newydd. Gwell ganddi aros yn y tŷ na meddwl am fynd mas i ganol criw o ffrindiau. Wrth iddi sipian yn ofalus ar ei chwpaned o de, a chnoi'n araf ar ei thost a mel, dechreuodd deimlo'n trist wrth feddwl am yr holl bethau y bydden ni colli achos ei swildod. Dwlen i gwrdd am ffrindiau, meddai dwmplen yn dawel fach i'w hunan i'n bore yn ei chartre clud. Ond well i fi beidio a mentro mas. Wrth glirio'r llestri brecwast, clywodd dwmplen malwoden sŵn rhyfedd y tu fas i'r drws ffrynt. Beth yn y byd sydd yno? Meddyliodd, wrth iddi lithro'n araf i mewn i'r gegin. Clywodd y sŵn eto, dipyn yn uwch y tro hyn. Agorodd y drws yn araf. A chyn iddi gael cyfle i ddweud neu'n wneud unrhyw beth, gwibiodd rhywbeth heibio iddi a llenwi'r tŷ a sŵn beddarol. Roedd ei chalon yn ei goddf, ei cheg yn sych grimp, a'i chragen yn crynu. Beth yn y byd sydd yna? Meddai dwmplen a'i llygaid fel soseri. Mentrodd tuag at y lolfa, rhoddodd ei ffen drwy'r drws, a beth oedd yn aros yng nghanol y stafell, yn wen o glist i glist a'i gynffon yn siglo'n wyllt, ond y ci perda ac anwylaf a welsoch erioed. Ci bach neb! Gwychiodd dwmplen. Beth wyt ti'n neud fan hyn? Ond roedd hi'n gwybod yn iawn pam i fod yno. Doedd yn neb i ofalu amdano, a neb i'w gadw'n saff. Wel, well i ti aros gyda fi am ychydig, meddai'r falwoden a gwen ar ei hwyneb. Rhodd o ddŵr a bwyd iddo, a brwsio'i flew yn ofalus a thyner. Ar ôl sawl awr o chwarae a chwerthin, dechreuodd ci bach neb gyfarth, a chyfarth, a chyfarth. Ar ôl crafu ffen yn trio deall beth oedd yn bod, deallodd dwmplen beth oedd y ci ei angen. Rwy ti eisiau mynd am dro. Gan gofio bod dwmplen malwoden yn swyl, roedd hi'n poeni am orfod mynd i'r pentre a siarad â phobl. Ond roedd ci bach neb yn dibynnu arni. Rhoddodd denyn am wddf ci bach neb a mynd ag ei lawr i'r pentre. Ar ei ffordd yn ôl fe welodd Jackie Soch yn cario powlen pysgodyn air. Ac yn y bowlen roedd hi'n ifal anwes. Plop. Mae'n braf dy weld i dwmplen, meddai Jackie Soch. Mae'n ddiwrnod y sioe heddiw. Rydyn ni mynd i gystadleuaeth a nifail anwes y flwyddyn. A plop sydd yn mynd i ennill. Am gyffroes, meddai dwmplen. Dewch gyda ni, meddai Jackie Soch. Bydd llawer o bobl yno, gyfynnodd dwmplen. Bydd y lle yn llawn dop o bobl, anifeilied, llysiau, blodau o bob lliw a llun a bwrlwm, meddai Jackie Soch. Dim diolch, meddai dwmplen. Well i ni fynd adre. Dyna ni te, meddai Jackie Soch, a cherddodd i ffwrdd gan gario'r bowlen yn ofalus. Yna, dyma dwmplen yn cwrdd â nicw nacw, yn cario fflwffen y gwyningen. Rydyn ni yn mynd i'r sioe i roi cynnig ar gystadleuaeth a nifail anwes y flwyddyn, esboniodd nicw nacw. Dewch gyda ni, meddai yn gyffro i gyd. Tro nesaf falle, meddai dwmplen. Pob lwc. A dyma hi'n dechrau llithro adre gyda ci bach neb ar ei denyn.
Roedd yr hen darw a'r pri bach tew hefyd ar ei ffordd i'r sioe. Roedd y pri bach tew yn cario'i degan, Arthur yr arth. Ydy teganau yn gallu cystadlu yng ngystadleuaeth anifail anwes y flwyddyn, gyfynodd Dwmplen. Dwi ddim yn gwybod, atebodd y pri bach tew, ond dwi am fentro. Wyt ti? Siglodd Dwmplen ei phen yn drist. Does gen i ddim anifail anwes, meddai'r hen darw, ond dwi eisiau mynd i gael sport a sbri gyda fy ffrindiau. Wrth i Dwmplen droi i fynd am adref, dechreuodd ci bach neb gyfarth a chyfarth eto. Fedra i ddim mynd i'r sioe, ci bach neb, meddai Dwmplen wrtho. Dwi'n teimlo'n rhy swyl. Ond tynnodd a thynnodd ci bach neb ar ei denyn a llusgo Dwmplen nes i bod hi'n llithro'r holl ffordd i'r sioe gan adael llwybr sgleiniog ar ei hôl. Pan gyrhaeddodd y sioe, gwelodd hi Sali Mali. Dwmplen, meddai Sali Mali yn wen o glist i glist. Dwi wedi gweld eisiau di. Croeso! Mae'r gystadleuaeth ar fi'n dechrau, a fi yw'r beirniad. Roedd Dwmplen yn rhy swyl i ddweud wrthi, doedd hi na ci bach neb am gystadlu. Roedd yr hen darw yno, y pri bach tew ac Arthur, nicw nacw a Fflwffen, a Jackie Soch gyda plop y pysgodyn air. Erbyn hyn, roedd Fflwffen y gwningen wedi gweld moronen flasus iawn yr olwg ar un o'r stondinau. Roedd yn sboncio dros bob man gyda nicw nacw yn rhedeg ar ei hôl. Penderfynodd plop y pysgodyn air ddangos i hoff dric i Sali Mali. Ond yn lle chwythu swigod yn y dŵr, chwistrellodd ddŵr i ganol ei hwyneb. Pan gyrhaeddodd Sali Mali ddiwedd y rhes o gystadleuwyr, gwelodd Dwmplen yno yn mwytho pen ci bach neb. Esboniodd Dwmplen fod ci bach neb wedi cyrraedd y tŷ a'i bod hi wedi bod yn gofalu amdano. Eisteddai ci bach neb yn dawel wrth ochr Dwmplen. Wel, am gi da, meddai Sali Mali yn dyner. Ci bach neb enillodd wobr anifail anwes y flwyddyn yn y sioe, ond cafodd Dwmplen wobr hefyd. Hi enillodd wobr tywysydd y flwyddyn. Roedd pawb ar ei traed yn curo dwylo ac yn gweiddi, hwrê! Bod Dwmplen yn dal i deimlo chydig yn swyl, roedd yn hapus i bod i wedi mentro i ganol bwrlwm y sioe. A diolch i ci bach neb, llwyddodd Dwmplen malwoden i ddod allan o'i chragen. Am stori fach dda. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau.